Regular na nagdudunar nin dugo ang 42 anyos na si Edson Laguno kan Banwaan nin Daraga. Para kaya sa iya, apwera sa bintahe maninisa sa iyang salud, mas magayon sa pagmati na nakakatabang siya sa mga pasyenteng nangangaipon nin dugo. Kaya naman dain niya pinalampas ang mobile blood donation activity kan sa indang opisina sa Sunwest Care Foundation Incorporated o SCFI, katuwangan Department of Health Bicol na pigkondusir kasubagong aga sa Embarcadero de Legazpi sa siyudad ng Legazpi. Magan po sa pagmati, lalong-lalo na po na ika nakakatabang na sa diri mong dugo, tididinit mo sa iba. So blessed man po siguro ang matatawon ta kaining dugo ta na makabot man po sa inda. Kung regular na nagdudunar nin dugo si Edson, kasubago ang primerong beses na nakapagdunar nin dugo kan katrabaho niyang si Tony Morano. Kabado, alagad mas nangibabaw sa iya ang excitement na makatabang. Gusto ko lang po ma-experience mag-donate ng dugo and at the same time makatulong din po. Sigun kay Lynn Atento, ang Employees Welfare Program Coordinator kan SCFI, 90% kan sa indang personahes ang voluntaryong nagdonar ng dugo sa nasabing aktibidad. Bagay na ikinakaugmakan sa indang foundation na madugangan ang supply ng dugo sa DOH Blood Bank sa rehiyon. Magkaroon sila ng extend yung lives ng mga patients and magkaroon sila ng easy access na makahanap ng mga bloods. And kasi nowadays, di ba, mahirap maghanap ng mga blood donors. Yun talaga yung pinaka-struggles ngayon ng ating society. Pigpapasalamat naman ka Nurse 2 as in Donor Recruitment Officer kan DOH Bicol na si Nicole Ann Bejo ang inisyatibo kan SCFI. Sa tabang kaya kaini, dakul na buhay pa ang susugpunan. Ang isang blood bag na blood unit na madodonate ng isang donor can actually save 3 to 5 lives. So imagine po no, madaming buhay ang matutulungan na yung mga pasyenteng natutulungan natin dahil sa dugong na i-donate natin, nadudugtangan natin yung buhay nila. Ibig sabihin po, kung itatranslate natin yan sa simple terms, nabibigyan din natin sila ng opportunity, makasama pa yung pamilya nila, makapag-aral, matupad yung mga pangarap nila. So napakalaking tulong po, napakalaking bagay ng pagdodonate ng dugo. May tema ang aktibidad na Donate Blood, Save Lives, kung sa 50 blood units ang target na makolekta kan opisina na nalampasan pa sa nasambit na aktibidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Rose Espinas.